Шупашкар хули ҫӗлен кӳлеписемпе илемленнӗ. Хутран, пӑртан, пластмассран тунӑ кӗлеткесем Ҫӗнӗ ҫул килнине систереҫҫӗ. Трактор тӑвакансен культура керменӗ умӗнчи поролонпа, пусмапа тата пралукпа усӑ курса ӑсталанӑ пысӑк ҫӗлен кӳлепине нумайӑшӗ асӑрханӑ. Ҫак пысӑк пуканене Александр Жигарев маҫтӑр хатӗрленӗ. Ҫӗлене маҫтӑр хӑйӗн хваттерӗнчех ӑсталанӑ. Тин ҫитнӗ ҫул палли питӗ илемлӗ пулчӗ, тет Александр Жигарев. Ҫӳллӗшӗ 3 метр таран, чи пӗлтерӗшли кунта – пуҫӗ. Ҫӗленӗн сӑн-пичӗ ырӑ та савӑнӑҫлӑн курӑнать. Ун ҫине пӑхсан хула ҫыннисем те кулса ярассӑн туйӑнать. Ӗҫе вӗҫне ҫитермешкӗн ик эрне тӑрӑшнӑ маҫтӑр. Александр Жигарев кӗлеткене тата та пысӑкрах тума пултарнӑ. Анчах хваттерӗнче вырӑн сахал пулнипе шухӑшланине пурнӑҫлайман вӑл. Унсӑр пуҫне тӑххӑрмӗш хутран йывӑр кӗлетке пайӗсене сӗтӗрсе кӑларма та кансӗр. Пысӑк пуканесем ҫӑмӑлрах пулччӑр тесе кӗлеткесен шӑммине тимӗр пӑрӑх вырӑнне йывӑҫпалан усӑ куратӑп, тет алӑ ӑсти. Ҫӗнӗ ҫулхи пуканесене тума темиҫе ҫул каяллах пуҫланӑ вӑл. Ытти маҫтӑрсен ӗҫӗсем ҫанталӑк ӑшӑтсан ирӗлсе пӑсӑлаҫҫӗ. Александр Жигаревӗн пултарулӑхӗ ҫирӗпрех материалтан пулнипе самай вӑхӑт юрпа сивӗ ҫиле хирӗҫ тӑма пултарать. Шӑши, вӑкӑр, аҫтаха ҫаксене те маҫтӑр хӑйӗн аллисемпе ӑсталанӑ пулнӑ. Анчах пӗр инкек пӗтерет илемлӗхсене. Культурӑна аркатакан тискер ҫынсен аллисем кӗҫтесех тӑраҫҫӗ. Пӗлтӗрхи пуканене вырӑнтан куҫарса вӑрласа кайнӑ. Кӑҫал кӳлепе ӑсти Калинин район администрацийӗн заказӗпе тунӑ. 2013-мӗш ҫулӑн талисманне полици ӗҫченӗсем хуралласа тӑраҫҫӗ.